თქვან ჯგირობუა, მარგალეფ, თქვა ორჩქილეთ მარგალურ პოდკასტის. მუჭოთ ვოკვირუქინ, პოდკასტიშ დინოჭარუა შუროთ ვაყოფილექინ მუდგარენ, თი გურშენ ნამდა დაჭყაფუ პოდკასტიშ დინოჭარუას მუოკორინე ჟირ-სუმ მარა. ირო დობლას უკული ქენიბჭარ მუთ იჸუნ დო გიშაგორუეფიშ თემაშენ მიღუდეს წოხველი ჩიება, ალბათ ქუგაფუნა მორჩქილაფირი. თეშ უკვე მიკითხ ხოლო გვარიან ხანქ დო ჯაჭურო რე მებუნაფილ ფერ თემა, მოკო ხოლო წოხველი წიმობკინენ. მუ თემა რე თენა? თე თემა რე ჩქინ გორთილ კათა, შქას გორთილ კათა, ართმაჟირაშე გორთილ კათა, მისით ჯოგ ართმაჟირა. ვეშულებუნა ართმაჟირა დო ვაძირუაფუნა ართმაჟირა. დო ალბეთ მა ხოლო მიღ ჩქიმ მუდგარენ ჩილათირ მერინეფი, მარა იშენით ირო ვოცადუქ მუდგარენერო დუდა ავოღე, შხვანერო უჯინე კოჩ მუდგარენსინ თიშ ლანძღუას, თიშ გოჯოგაფას, შილებე მუდგარენერო უნელო გურქ ქუმომირთას, მარა გაანალიზებაშ უკულ, ანალიზიშ კეთებაშ უკულ მა ჩქიმ დუდიშ დინახალე გუთმოფხვადუქ დო ვაღიარენქ თის, ნამდა მეფჩირთი დო ვეშილებე თენა ათაშ იფიქრე დო ათაშ გაგრძელე თეშე ფიქრენ. ჩქინ ქიანაშ კათას მა ვამიჩქ, მუსუთ ვორწყექინ, მუდგარენ გინორთელი აზრის დოჭარუნქ შხვაშე დო ინა ვარ ნამდა კულტურულო ვედგეთანხმას მუდგარენქ, გეინწყას ჩირთუქინ, ვარ, ლანძღუნს, გიძახ თეს, გიძახ თის დო ართმაჟირაშ ჭკომუა მეურს. მუჟამშა ოკო იჸუას ოკო ათე ტყარულ მერინაქ? მერიდებ თეშ თქუა. ანუ ანა სუფთა ტყარულ მერინა რე ჩქიმ აზრით. ვეშილებე კოჩიქ ტყარცალო, განუვითარებელი მუდგარენ, ვამოკო ხოლო ფთქუე ქიანეფიშ სახელეფინ, კავკასიას რენან. კავკასიურ მუდგარენ ტყარული მეჯინა მიღუნა კავკასიას ბრელ ხალხისინ, ჩქინ დიდ კულტურაწკუმა ართო სანარღოთ, მიღუნა თი ტყარულ მუდგარენეფ ხოლო დო შილებე მუდგარენ ვედმეთანხმას თეს ხოლო დო კინ ლანძღვაშა გინილას მი რე თენა ჭკუაშ მოგურუანანია, მარა ქიდეკვირით აბა, მუდგარენ ართ პარტიაშ მოხუჯე რე, მუდგარენ მაჟია პარტიაშ მოხუჯე რე დო მეურს თე მოხუჯეეფშქას ართიანის ჯოგინი დო მუდგარენ კატასტროფულ ოლანძღარ სიტყვეფიშ ჭარუა დო თენა გიშაკრზაფილე იძირე სოციალურ რშვილეფს. ფეისბუქის გოკონო დო ვარ, ტვიტერს დო ვარ, მუმიჩქ, უმოსო ფეისბუქიშ კათა ვორეთ საქართველოს, მა ხო რუქ კათა დო თეგურშენ ფეისბუქის თქუანქ, დოსქილადირ შხვა სოციალურ ქსელეფ იშენ დო იშენ ჩქიმო ვარე პოპულარული მუჭო თაშ. მანგარო გურიშ ოჭვებელ მუდგარენ რე თენა. მუჟამ დიბგურუანთ კოჩიშე თეშ მიღება, მუჭოთ თინა ფიქრენსინ. შილებე ვედეთანხმენ, შილებე ხუჯ ვემეჩენ, მარა ვაგოლანძღე დო მუდგარენ ჯოგინიშ თოლეფით მემუდირთენ. ათენა რე ჩქიმ გურიშ ჭუა. დო მა მიღუდ კონკრეტულო თეჯგურა სიტუაცია, მუჟამთით კოჩიქ ჩქიმ ნათქუე შხვანერო ქიგეგ, ოდო მუდგარენ ისტებ დო იზმებიშ ძახინ ქუდომიჭყუ. დო მუშოკო რაგადი, მა ირო თის ვოცადუ, კოჩის გემუან ნინათ ეუნწყე დო გემუან ნინათ ვეჩუე დო გეგშეპონ თე სიტუაცია თეშ, ნამდა გემუანას დევეშორით ართმაჟირას დო მუაგვარი ართ სიტყვათ. მარა მუზმას გოკო თენა ეუნწყე, მუზმას გოკო ეჩუე, მუზმას გოკო უწუე, ნამდა თენა ჩქიმ პოზიცია რე დო შილებე სკან პოზიციას ვაუხუჯანდასინ, მარა სი ხოლო გიღ ამარ ვორწყექინ სკან პოზიცია, ნამუთ ჩქიმ პოზიციას ვაუხუჯანსინ, მარა ხო ვამორთხოზუქ თეჯგურშენ. ათეჯგურშენ სოდგა ვაოხორანდათინ, მიდგა ვაორდათ, სოდგა ვაორდათინ, დევეთხუათ ართმაჟირაშ ლანძღუას. ათენა მიღმა ორაგადეთ, დო მოკო თენა ფთქუე დო მითინს ხოლო ვემდაღინე თეშ თქუალაშ ნება ჩქიმდა. მიდგარენს ქიმეწონე, მიდგარენს ვემეწონე, მიდგარენ კილ ნამძღვაშა გინილენს. მარა მა თეს იდეთ მოპჭოფუნქ დო უბრალოდ მუჭოთ თე ქიანაშ მოყოროფე, კოჩიშ მოყოროფე კოჩინ თეშ მოკო ფთქუე, ნამდა მა იბზალანდი, ნამდა თე ქიანას თენა ირიათონო გეთუკონ, ირიათონო გეთუას დო დღას ვეჸუას თეჯგურა პოლარიზაციაქ კათაშ ართმაჟირაშ დო მიდგარენ პარტიეფიშ გურშენ ართმაჟირაშ ჭკომუაქ, ბიძისქუა მამდასქუას დო დეიდასქუას დო მეზობე მეზობეს დო მუ მიჩქ, მოჯგირე მოჯგირეს ჭკომუნსინ. მედინას ათექ რა. მა ათე მეჯინა მიღუნ დო ათეჯგურა აზრ მიღუნ დო სკან აზრის ვაუღუჯანს, შურო ვანიშნენს, ნამდა მა სი ბჯოგუქ დო ვარდა სი მა ბჯოგუდე ოკონ. ოდო ვაბჭარათ რა ათე ფეისბუქის იჸინოთ, სოდგა იჸინ სოციალურ რშვილებს, ათეჯგურა მუდგარენ გოიმურ რა, ფთქუათი, დო ტყარულ მუდგარენეფ რა. მა კონკრეტული მითინს ვაირაგადუთ თეს, ნამდა სი რექ, სი რექ მაქ, მარა ათე აზრ მოკო გოფაფჩათ მთელ ქიანასი დო თქვათ ქიმმეხვარით, თქვათ დოჭარით დო ირკოს ართიანს ქუმუძახათ, ნამდა ვაბჭკომათ ართმაჟირა რა. ვაბჭკომათი დო ვაბძირძონათ ართმაჟირა. ჯგირობუას გიზალანთ ირკოჩის, ვაუღ მნიშვნელობა მი მის უხუჯანთ დო ვაუხუჯანთინ.